Halo Sobat Otomotif. Motor ini sama-sama satu pabrikan Suzuki namun berbeda dengan Suzuki Tornado, tapi sekilas mirip. Yap, motor ini adalah Suzuki Satria 120R. Suzuki Satria 120R juga dikenal sebagai Suzuki Satria Lumba-Lumba, adalah motor bebek 2 tak yang populer di Indonesia pada akhir tahun 1990-an dan awal 2000-an. Motor ini dikenal dengan desainnya yang sporty, mesin 2 tak 120cc, dan performa yang kencang. Julukan, lumba-lumba, diberikan karena desain fairing depannya yang dianggap mirip dengan bentuk tubuh ikan lumba-lumba. Motor ini menjadi populer di kalangan anak muda dan penggemar balap karena desainnya yang menarik dan performa mesinnya yang responsif. Produksi Suzuki Satria 2 tak dihentikan pada tahun 2005, seiring dengan peraturan pemerintah yang melarang produksi motor 2 tak. Terima kasih telah menonton video ini sampai habis, jangan lupa subscribe dan share ke teman-teman kalian juga ya. Terima kasih. Salam gaspol terus.